Wel, bore da, croeso i'n Oedfa ni bore yma. Mae e'n wych cael addoli gyda chi unwaith eto bore yma. Dwi'n ddiolchgar iawn i Alwena, i Lowri, i Cadi ag Esyllt. Fydd yn arwain ni mewn mawl mewn ychydig. A dwi hefyd yn ddiolchgar i bawb arall sydd wedi cyfrannu mewn gwahanol ffordd i'r addoliad bore yma. Gewn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, ar ddechrau wythnos arall, i ni'n cyflwyno'n hunain i ti. Falle bod na ofnau, falle bod na bryderon yn pwyso ar rai ohono ni. O Dduw Dad, bydd efo ar o cysur i'r bobl sy'n yn y fan yna. Falle bod na rai yn dathlu ac yn llawenhau, wel gad i ni ddathlu a lawenhau gyda'r bobl hynny. O Dduw Dad, ni'n diolch bod ti yn Dduw sy'n newid dy fendithion i gwrdd ag angen dyn. Felly le bynnag yda ni bore yma, ni'n gofyn i ti y Duw byw, lefaru a siarad mewn i fywydau pob un ohono ni bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Felly draw â ni nawr at Alwena'r criw sydd yn arwain ni yn y addoliad bore yma. Dyma adnod o ar ôl i Iesu atgyfodi. Mae o yn Ioan. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu i mewn a sefyll yn y canol a dweud, Shalom, heddwch i chi. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy arddernau, rhod y fus i mewn ynddyn nhw. Estyn dy law i'r rhoi yn fy ochr i, stopio ama a creta. Dyna'r un Iesu sydd wedi atgyfodi a sydd yn y nefoedd rwan. A da ni jyst yn mynd i chwarae dros â chi am chydig i chi gael cyfle i feddwl am y Iesu yna sydd wedi atgyfodi. Dydy Iesu'n amazing. Da ni'n mynd i canu efo'n gilydd rhan i addoli fo. Dy lais yn galw fi o'r dyfrwy, o'r tywyll le, am draed yn wan. Ac yn o'r wyth i yn y dirgel, mewn môr oedd dŵr, fy ffydd a stai. Ac alwad dy enw di, a chadw llygaid uwch y llun, pan gwyd y don caeth
Gad i'n gerdded hyd y tonau, ble bynnag am gelwi. Dos a fi i lena, llwn fydd ei droedio, lle caiff y fydd ei danio, yng nghwmni fy ngwaredwr. Ysbryd arwain fi sydd hefyd rhyw ffiniau, gad i'n gerdded hyd y tonau, ble bynnag am gelwi. Dos a fi i lena, llwn fydd ei droedio, lle caiff y fydd ei danio, yng nghwmni fy ngwaredwr. Tiw Iesu, mab Duw, mab dyn, fy ngwaredwr, craidd hwyl yn dy law, ti fydd fy hael, yng ngoleuni'r gwawr, yn dod â gwaredigaeth, i dywyllwch fy nos. Tiw Iesu, mab Duw, mab dyn, fy ngwaredwr, craidd hwyl yn dy law, ti fydd fy hael, yng ngoleuni'r gwawr, yn dod â gwaredigaeth, i dywyllwch fy nos. Ildiad mor hyfryd yw lledwi isio bod ynghlwm yn dy freichiau, yn drygwyddol efo ti, sydd gafal yn fy llaw, na'n ddilyn llymyna ti, yr un yr ildiad hyfryd yn rhedeg ar ôl. Ac yn ddewr, na i ddim dal yn ôl.
mewn I ddoleini, ti'r llais sy'n galw fi, heb ddal yn ôl nawr, dwi'n ildio am hopni fi. Ildiad mor hyfryd, lle dwi isio bod, yng nghlwm yn dyfreichiau, yn trygwyddol efo ti. Ti'r gafal yn fy llaw, na'i ddilyn llyfr ti. Yr un o'r ildiad hyfryd, yn rhedeg ar fy ôl. Achos ti'n fy ngharu, dwi'n dy garu di, ildiad i ti. Ti'n fy ngharu, dwi'n dy garu di, ildiad i ti. Wel, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi bod yn rhan o naddoliad ni bore yma. Rhai cyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd ymlaen. Falle eich bod chi'n clywed fod rhai cyfyngiadau ac yn y blaen yn cael eu llacio a'r ffordd mae rheina falle yn gallu effeithio ar eglwysi. Wel, jyst i gadw pawb yn y lŵp, fe nath tîm arwain Cersalem gyfarfod wythnos yma i ddechrau'r sgwrs ynglyn a sut i ni mynd i ddatblygu pethau dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf.
y peth pwysig i ddweud yw bod ni ddim mynd i rithro mewn i ddim byd. Mae'n bwysig fod diogelwch a iechyd pawb yn dod gyntaf. Ac gogoniant yr Efengyl Gristnogol yw bod Duw yn gallu cyfarfod ni unrhyw le. Does dim rhaid i ni fod yn y capel i addoli, dysgu a siarad efo Duw. Felly ar ryw wedd, does dim rheswm gyda ni frysio nôl i gynnal Oedfan yn y capel unwaith eto. Felly, yn ofalus dros yr wythnosau a'r mis neu ddau nesaf, i ni'n mynd i weld sut mae cyngor y Llywodraeth yn newid ac yn datblygu, ac i ni'n mynd i ddechrau gobeithio rhywbryd yn mis Medi dechrau trefnu addoliad o ryw fath yn y capel, ond byddwn ni'n dechrau gyda grwpiau bach a falle tyfu fe dros amser i fod yn grwpiau mwy. Ond dwi jyst eisiau chi wybod fod y sgwrs yna yn mynd yn ei flaen, does dim penderfyniadau pendant wedi digwydd eto. Ond y peth pwysig yw, byddwn ni'n parhau i ddarlledu Oedfa ar-lein fel hyn trwy yr haf, a byddwn ni hefyd gobeithio yn chwilio am gyfleon i bobl o'r eglwys gysylltu gyda'i gilydd, annog i gilydd, gweddio gyda'i gilydd. Ac os fydd yn saff, ac os fydd canllawiau yr Llywodraeth yn caniatáu, falle yn hwyrach yn yr haf, allwn ni edrych mewn i'r posibilrwydd o gael grwpiau bach, a pan dwi'n golygu bach, dwi'n golygu bach. Dwi'n yn gwybod, hanner dwsin falle neu lai, i gyfarfod yn yr awyr agored, yn cadw pellter oddi wrth eich gilydd, jyst i sgwrsio a falle gweddio gyda'ch gilydd. Ond i ni ddim mynd i frysio mewn i ddim byd, i ni jyst mynd i ddilyn canllawiau'r Llywodraeth yn ofalus a ceisio Duw mewn gweddi. Achos mae'r cyfnod yma i ni wedi cael fel eglwys i ddod â popeth i stop yn gyfle da i ni fel eglwys gymryd stoc a gofyn pam bod ni'n gwneud pethau fel i ni yn ei gwneud nhw. A bydden ni'n ffôl jyst i rithro nôl i wneud pethau'n union fel oedden ni'n gwneud cynt. Felly, i ni'n parhau i ddal yr eglwys mewn gweddi, i ni'n parhau i wrando ar y cyngor gwyddonol, ac i ni'n parhau i geisio arweiniad ac ewyllus Duw hefyd. Felly, newn ni gymryd y casgliad bore yma, a diolch fawr iawn i bawb sydd yn dymuno rhoi, ond yn yr un modd, i ni ddim yn disgwyl dim byd gan neb. I ni yma jyst i'ch bendithio chi a rhoi danogaeth i chi. Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad. Ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau, i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu punt, textiwch Si Salem i 72211. I gyfrannu 5 punt, textiwch Si Salem i 70970. I gyfrannu 10 punt, textiwch Si Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Hei Garsalem, jyst eisiau annog chi gyda rhywbeth dwi wedi bod yn myfyrio dros ers dechrau lockdown. Yn cychwyn lockdown wrth ymyl gwely fi fyma, nes i rhoi yr adnodau yma, a dros y wythnosau mae rhannau gwahanol wedi sefyll allan i fi a rili wedi cysuro fi neu annog fi neu helpu fi i cario ymlaen neu meddwl am pethau penodol. Mae o Philippiaid 4, adnodau 4 i 9. So jyst am darllen allan i chi os mae hynna'n iawn. Mae'n deud, byddwch yn llawen pob amser, am eich bod chi'n perthyn i'r arglwydd. Dwi'n deud eto, byddwch yn llawen. Gadewch i pawb weld eich bod chi'n pobl garedig. Mae'r arglwydd yn dod yn fuan. Peidiwch gadael i dim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn i Duw am popeth sydd arnoch eich angen.
a byddwch yn diolchgar pob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw yn ei rhoi. Y daioni sut i hwnt i dychymyg, yn gwarchod eich clonau a'n meddyliau wrth i chi dilyn y Meseia Iesu. Ac un peth arall i gloi, ffrindiau, meddyliwch pob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu, am beth sy'n iawn i wneud yn bir, yn caredig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy popeth da a unrhyw beth sy'n heiddi ei gamol. Gwnewch y pethau hynny dych chi wedi dysgu a'i gweld a'i glywed gen i, a bydd Duw sy'n rhoi ei heddwch gyda ni. A un o highlights fi yn ystod lockdown oedd fi a fy mrawd bach Dion wedi mynd i gardd Cym Cynan a Siwan bach. A oedd hynna jyst mor hyfryd gallu cyfarfod fyny hefo yr eglwys lleol eto. Even just yn gardd a just dathlu bywyd a bod Duw gyda ni. Helo ffrindiau, croeso nôl. Wel, bore yma, da ni'n mynd i edrych ar hanes Iesu yn tawelu'r storm. Ac felly mae'r hanes yn dod bore yma o Efengyl Luc, pennod 8, dechrau darllen yn adnod 22. Un diwrnod, dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, beth am i ni groesi i ochr draw'r llyn? Felly ffwrdd â nhw mewn cwch. Wrth groesi'r llyn, syrthiodd Iesu i gysgu. Daeth storm ofnadwy ar y llyn, ac roedd y cwch yn llenwi â dŵr, nes ei bod nhw mewn perygl o suddo. Dyma'r disgyblion yn mynd at Iesu a'i ddeffro ac yn dweud wrtho, Feistr, dyn ni'n suddo, Feistr. Cododd Iesu ar ei draed a chyryddu'r gwynt a'r tonnau gwyllt, a dyma'r storm yn stopio, ac roedd pobman yn hollol dawel. Ble mae'ch ffydd chi, gyfynodd i'w ddisgyblion. Roedden nhw wedi dychryn ac yn rhyfeddu at be ddigwyddodd. Pwy ydy hwn, medden nhw? Mae hyd yn oed yn rhoi gorchymyn i'r gwynt a'r dŵr, ac mae nhw yn ei fyddhau iddo. Nawr, mae presenoldeb gan rhai pobl yn does. Pan mae rhai pobl yn cerdded mewn i'r stafell, maen nhw'n hoelio sylw pawb. Maen nhw'n dweud fod y gallu gan rai pobl i newid awyrgylch stafell wrth iddyn nhw gerdded i mewn. Ac un person yn sicr oedd yn dal sylw pobl ac yn newid yr awyrgylch, le bynnag oedd e'n mynd, oedd Iesu. Oedd y bobl oedd Iesu yn ei gyfarfod yn cael eu cyfareddu ganddo fe. Oedd yr awdurdodau yn bobman yn ei ofni fe. Oedd y llywodraethwyr a'r brenhinoedd yn ei ddigeddus ohono fe. Da neu ddrwg, yn sicr oedd Iesu'n creu argraff ddofn ar bawb oedd yn ei gyfarfod e. Ac heddiw, fel o'n i'n dweud, i ni am edrych ar un o'r hanesion rhyfedda ynglyn â lle mae presenoldeb Iesu yn neud gwahaniaeth. Oedd môr Galilea, le mae'r hanes yma yn cymryd lle heddiw, oedd yn enwog am fod yn lyn neu'n fôr tymhestlog a cyfnewidiol. Mi oedd ei leoliad daearyddol yn golygu fod ychydig bach o wynt yn gallu gweddnewid natur y môr yn sydyn iawn. Mae'n debyg heddiw ar lethrau llyn Galilea, mae yna, os ewch chi i faes parcio mewn ambell le, bod yna arwyddion yna'n dweud i bobl barcio yna ar ei risg i hunain, oherwydd fod y tywydd yn gallu creu'r dŵr godi dros y meysydd parcio yma, bron heb lawer o rybydd. Nawr yn adnod 23, i ni'n gweld yn yr hanes yma fod Iesu yn cysgu yn drwm. Nawr, mae yna wahaniaeth dramatig fan hyn ynglyn â sut oedd Iesu yn actio a sut oedd y disgyblion yn actio. Dyna lle oedd Iesu yng nghanol y storm yma jyst yn cysgu yn braf ac yn dawel. So oedd pawb arall o'i gwmpas mewn panic
dramatig iawn. Ac oedd ymateb Iesu yn wahanol i'r disgyblion oherwydd oedd ganddyn nhw a Iesu persbectif gwahanol ar bethau. Nawr mae persbectif yn bwysig yn dydy. Ac yn yr amser i ni'n ffeindio'n hunan yn ddo heddiw fel unigolion a fel gwlad, mae'n bwysig yn bod ni yn cael y persbectif cywir ar bethau mwyn ni'n allu oroesi yn hanner call. Dyma stori fach sy'n dangos pan bod persbectif yn bwysig. Dychmygwch bod gyda chi ddau berson yn edrych allan dros gau sydd yn llawn gwartheg. A mae'r ddau berson, mae'r ddau ohonyn nhw gyda binoculars. Mae un yn gweld buwch yn y cae yn bell iawn ac yn fach iawn. Ond mae'r llall yn gweld buwch enfawr sydd yn agos iawn. A mae'r ddau ohonyn nhw yn edrych trwy binoculars, mae'r ddau nhw'n edrych ar yr un buwch yn sefyll yn yr un fan, ond mae be maen nhw'n gweld yn hollol wahanol achos bod ganddyn nhw persbectif gwahanol. Mae un yn edrych trwy'r binoculars y ffordd iawn, a mae'r llall yn edrych trwy'r binoculars y ffordd anghywir. Ac felly mae un ar persbectif cywir a un ar persbectif anghywir. A mae'r stori fach ysgafn yna'n dangos i ni bod persbectif yn neud gwahaniaeth yn dydy. All yr un person fod yn yr un sefyllfa mewn bywyd yn sefyll yn yr un lle yn edrych ar yr un sefyllfa o'i blaen nhw, ond fe all y persbectif newid popeth. A mae'r hanes yna'n atgoffa ni bod hynna'n wir yn yr hanes yma. Oedd gan Iesu persbectif gwahanol i'r disgyblion oedd o gwmpas mewn panic llwyr. A dyna pam yn gyffredinol yn y bywyd Cristnogol bod e'n bwysig i ni gael y persbectif tragwyddol. Hyd yn oed yng nghanol stormydd bywyd, mi all y Cristion ffeindio ryw fath o heddwch dwfn. Fe allwn ni drystio, fe allwn ni ddweud yn bod yn tad wrth y lliw. Falle bod y sefyllfa rhywun peth ar person nesaf at ni. Falle bod ni'n sefyll yn yr un lle ar person nesaf at ni. Ond mae'n persbectif ni'n gallu newid sut yda ni yn y sefyllfa yna. Fe allai fe fod y gwahaniaeth rhwng ffeindio heddwch a gweld yn bywyd yn syrthio yn ddarnau o'n cwmpas ni. Nawr un person oedd yn deall persbectif oedd y salmydd. Yn salm 121 ni'n darllen fel hyn. Dyrchafaf fy llygaid i'r mynyddoedd, o'r lle y daw fy nghymorth. Fy nghymorth a ddaw oddi wrth yr arglwydd. Yr hwn a wnaeth nefoedd a deiar. Oedd y salmydd yn deall persbectif. A mae sut i ni yn gallu cael persbectif ynglyn a'n lle ni mewn bywyd a'n perthynas ni efo Duw yn gallu wneud y gwahaniaeth. Nawr mae'r hanes yn mynd ymlaen wedyn yn adnod 24 fel hyn. Cododd Iesu ar ei draed a cheryddu'r gwynt a'r tonau gwyllt, a dyma'r storm yn stopio. Ac roedd pobman yn hollol dawel. Mae'r hanes yma yn atgoffa ni fod Iesu Grist gyda awdurdod. A mae'r ffaith fod Iesu ddim jyst yn ddyn, ond hefyd yn dduw sydd efo awdurdod yn newid popeth. Yn un peth, pan i ni yn trystio yn Iesu, pan i ni'n gweddio yn enw Iesu, i ni'n gwneud hynny yn enw un sydd gyda awdurdod. Pan i ni yn mynd am ceisiadau a'n gofidiau o flaen Duw, i ni'n cael wneud hwnna yn enw Iesu Grist, un sydd yn cario awdurdod. A mae wneud rhywbeth yn enw rhywun sydd gyda awdurdod yn wneud gwahaniaeth yn dydy. Nawr mae genna i un stori ysgafn i rannu gyda chi sy'n dangos y gwahaniaeth mae awdurdod yn gallu gwneud.
Rai blynyddoedd yn ôl, mi oedd yna broblemau baw ci difrifol ar yn stryd ni. Ac i weid y gwir, mae'r problemau baw ci difrifol yn parhau ar strydoedd Caernarfon o hyd yn dydyn. Wel, ar y pryd, nes i ddanfon neges trwy wefan y cyngor, nath fynd at rhyw swyddog, nath ateb fi ymhen ychydig wythnosau gyda rhyw bolisi oedd y cyngor yn dilyn ynglyn â trin baw ci. Wythnosau yn pasio, ond oedd dim byd actually yn cael ei wneud ynglyn â'r peth. Oedd yr baw ci dal ar y stryd, oedd dim arwyddion wedi cael ei codi. A wedyn un tro, ni'n dychwelyd i'r tŷ ac oedd yna faw ci unwaith eto ar yn sgidiau ac o'n i wedi cael llond bol. Felly be nes i tro yma oedd mynd reit i'r top. Fe es i at gadeirydd y cyngor. Ac wrth gwrs, cadeirydd y cyngor ar y pryd oedd y diweddar annwyl Rhys Edwards. Oedd wrth gwrs yn gymydog i ni ac yn aelod gyda ni yng Nghaer Salem. A dwi'n cofio y prynhawn hwnnw yn iawn. Nath Hugh llythrenol fel oedd nath y llythrenol wneud y syth mewn i'w Volkswagen Golf, ath i ryw swyddfeydd o'r cyngor, dwi'n meddwl ath i'r depo yn Cuban neu'r hwle, ac o fewn llythrenol hanner awr, oedd na swyddogion mewn high-vis yn brysio y baw ci oddi ar yn stryd ni, ac o fewn chydig ddyddiau oedd yr arwyddion dim baw ci fyny ar y stryd. Nawr, mae'n ddiddorol yn dydy. Be o'n i wedi gwneud cynt, oedd o'n i wedi danfon rhyw e-bost amhersonol at mewn i'r system mawr. Ond pan eis i anapeli at gadeirydd y cyngor, un oedd ag awdurdod ac hefyd un oedd ddigon styfnig i gael y maen i'r wal, fe nath bethau ddigwydd yn sydyn. A mae'r stori fach ddiniwed ag ysgafn yna, jyst yn atgoffa ni ynglyn a'r gwahaniaeth mae mynd a beth sydd ar yn calon ni, mynd a'n gweddiau ni at Duw yn enw Iesu, yn enw un sydd ag awdurdod yn gallu wneud. I ni yn cael y fraint o fynd at y tad yn enw ac yn awdurdod Iesu, un sy'n gallu ag eisiau wneud gwahaniaeth. Nawr mae'r hanes yma ynglyn â Iesu yn tawelu'r storm yn reit heriol, achos mae'n gofyn i ni yng nghanol stormydd bywyd heddiw, yng nghanol stormydd y byd heddiw, beth bynnag yw y storm benodol yna i chi. Mae'n gosod yr her, ydyn ni'n dewis gadael i ofn lywodraethu yn bywyd, neu ydyn ni'n dewis gadael i heddwch Iesu lywodraethu yn bywyd ni. Mae yna hen emyn yn dweud fel hyn. Ar fôr tymhestlog teithio'r wyf i fyd sydd well i fyw, gan wenu ar ei stormydd oll, fy nhad sydd wrth y lliw. Ac felly, yng ngweddi yw y byddwn ni yn ffeindio heddwch, yn ffeindio chynyddwch, wrth ymddiried a chyflwyno'n bywydau, i'r un Iesu Grist ac oedd yn y storm yn yr hanes yma, i bob un ohono ni yng nghanol stormydd bywyd heddiw. Mwyn i enw. Amen. Be godaf halleluia, yng ngwydd fy holl elynion ni. Be godaf halleluia, yn uwch na mangrediniaeth i. Be godaf halleluia, caneuon yw fy arfa i. Be godaf halleluia, a'r nef yn brwydro drosta i. Yng nghanol y storm, yn uwch ag yn
galwn yn uwch